अब इतनी जो गायकी की है आप सब सुर में गा रहे हो, एक तो एक जबरदस्त तालियां हो जाए अगरतला। ये जो तालियां हैं आपके नाम में ही, अगरतला में ही ताली है, तो आपको तो तालियां जबरदस्त देनी है। अब जो आप गा रहे हैं इसी का एक बड़ा भाई गाएंगे हम, और मैं चाहती हूँ कि सब साथ दे मेरा। अगरतला यू आर ऑल टू सिंग बिकॉज although we are, I feel when the moment I landed, যেই না আমি ল্যান্ড করলাম আগরতলায়, I felt আমি না একটা ক্লাউডের মধ্যে ঢুকে পড়েছি। এত সুন্দর একটা ক্লাউডের মধ্যে আছি এখন এই মুহূর্তে, আমরা একটা ক্লাউডে, একটা মানে কি বলবো, একটা স্বপ্নের জগতে আছি। এত সুন্দর একটা জায়গা। তাই এই যে ক্লাউড, এই যে বৃষ্টি বৃষ্টি ভিজে ভিজে একটা ব্যাপার চলছে এখানে। Pa hajar hajar borok pakia hajar hajar borok bangka India ni chini Bharat ni legendary singer no najani bagui Shreya Ghoshal no bini khorang kwtwi khwnani bagui kwbangma borok phaiui joma wngfai baikha kwbangma borok phaiui bini concert no naiphaikha Agartala ni Ashthabal mokalao bini concert no najani bagui kwbangma borok amsakai bangkha pa nanya moton no bini khorang khnana moton no hinkai je borok Shreya Ghoshal ni concert phaiui naiphaimaliya bongni bagui khe o video nongni bagui ang tubui phaikha o video o norok nugui mankha na Shreya Ghoshal bini khwtwi kwtwi bai rwjab khwnamani Bollywood music song tai nugui mankha na bwswkai khwnatotok modhur songit khe bo bini khukbai no rwjab khwnarwkha belai no tongthoktok khai rwjab khwnarwkha aro je thangui manjaknai borok lukurok no norok nugui mankha na video ni screen no Shreya Ghoshal ni rwchabmung rwchabjakmani rwchabmung no hinkhe norok naidi tei khwnadi khwtwi kwtwi bai rwchabai khwnarmani Shreya Ghoshal ni rwchabmung tei ani channel o paisang norok nai tongdi। I need all you to sing along with me. You ready, Agartala? You have to repeat after me. Everyone.